Compañeros, solo les pido que cuando hagan esto tengan cuidado. Algunas veces los conectores ya andan en mal estado, hay que revisarlos. Unas veces se les han quebrado los seguros y cuesta o queda algún falso en el tema a la hora de acoplar. No vayan a tener miedo, siempre hay que asegurarse de moverlo bien, que case bien para que encienda. Hola amigos, bienvenidos a Racing Garage Automotriz, su canal de mecánica en El Salvador. Saludo especial a todas las personas, a los seguidores del canal, a todos los países que nos siguen. Estamos nuevamente con un Chevrolet Sonic que el cliente nos está manifestando que el día de ayer el vehículo le hacía un jaloneo, un tranqueo, un cabeceo, no sé cómo le podemos decir, en carretera, y que la luz del check engine encendió, pero de manera intermitente. ¿Qué significa eso? Que cuando el vehículo detecta que tiene una falla de combustión, llámese por bobina, llámese por un inyector que no esté haciendo su inyección correctamente, el carro va a destellar el check engine. ¿Por qué? Porque le está diciendo que si continúa la marcha así, va a dañar su catalizador. Por eso es que las fallas de misfires son las que destella el check engine. Lo más interesante es que en el viaje que el cliente hizo, que es bastante largo, le dio la falla, y hoy que nos lo ha traído no nos ha querido replicar el problema. Pero ¿qué vamos a hacer? El día de ahora vamos a aprender a cómo leer los eventos pasados para poder resolver. ¿Qué vamos a hacer? Vamos a ir al escáner, vamos a ir a buscar códigos y vamos a buscar en algunas opciones si hay grabado un evento o registro de lo que podemos encontrar en nuestro escáner. Este es el Sonic 1.4 Turbo. Estaría aquí, es el turbo. Así que, como parte interesante, ya tenemos acá nuestro escáner y van a ver lo siguiente. La cosa interesante que tenemos ahora es que ni siquiera tenemos check engine. Encendemos el vehículo, la luz enciende como un proceso de reconocimiento y no tenemos la luz. Entonces, ¿qué pasaría? Entonces no podríamos hacer nada. Diríamos, el carro no podemos diagnosticarlo, no tenemos ni check engine y el carro no replica la falla porque está encendido, y van a ver que el motor está estable. Apreciar, no hay ninguna vibración que indique que estamos teniendo pérdida de chispa. Así que vamos a ir nuevamente al vehículo. Acá está nuestro escáner, que previamente lo hemos instalado. ¿Y qué vamos a hacer? Vamos a tratar de simular la falla. Vamos a poner drive, freno de mano alto, y no hay cabeceo alguno. Incluso vamos a poner el aire acondicionado para generar más carga. Pero sí podemos percibir una marcha áspera en el vehículo, pero no tenemos la sensación del random misfire. Vamos a ver la data en vivo del vehículo. Bueno, previamente hemos seleccionado el vehículo con nuestro escáner, ¿verdad? Nuestro ya conocido escáner XpertScan. Pueden saber sobre este útil escáner. Tienen su sitio web ahí en Google, podemos googlear expertscan.com. Buenísimo equipo, lo recomiendo. Entonces entramos a Engine Control Module, que es el que nos interesa. Vamos a buscar que este es 1.4 turbo.
pero este es el LU Victor, es el Lima Unicornio Victor. Vamos a entrar, vamos a esperar que comunique con el vehículo y vamos a leer lo que es códigos de falla. Vamos a esperar un momento que haga el enlace y continuamos. Nos pregunta si el vehículo es de Start Stop, sistema Stop Start. No viene equipado. Pregunta si es una transmisión automática. Si es automático. Ahora va a cargar la información conforme a los datos o insumos que le hemos proporcionado al escáner. Vamos a volver a esperar un momento para que cargue. Le vamos a dar Diagnostic Travel Code o DTC. Vamos a decirle que nos muestre los DTC que tiene. Ya vieron que el check engine no está encendido, pero ahí está. Ahí tenemos ya un código. Tenemos el P0, perdón que no enfoca bien, P0 299 pleca 00 Engine Underbus. En una traducción en español rápido, esto sería como vehículo con falta de potencia. Habría que ir a leer el P0 299. Hay uno más, a darle para abajo, y tenemos un P0 300 pleca 00, que significa Engine Misfire. Este es múltiple misfire, ¿verdad? Cuando dice 300 habla que en los 4 cilindros se ha detectado pérdida de explosión o combustión. ¿Qué vamos a hacer? Ahora vamos a buscar un apartado que tiene el propio escáner, a donde nos va a dar la oportunidad de ver si podemos corroborar lo que es la parte de los misfire, ya que tenemos múltiples. Aclaro, compañeros, este escáner permite podernos meter en data en vivo con la marca Chevrolet. Nos permite seleccionar la data por segmentos. A mí me interesa la Misfire, el monitor de Misfire. Vamos a ver, son ceros de oxígeno, Induction Data, Ignition Data, Instrument Cluster. Aquí está, Misfire Data. Vamos a darle que entre y vamos a ubicar, ya que no pudimos replicar la falla del cliente, que él dice que venía en un viaje súper largo, con ya horas de camino, donde el motor se expone a mayores temperaturas y donde le generó la falla. Vamos a tratar de buscar algunos indicios de que realmente haya existido algún tipo de pérdida de combustión y que el vehículo lo haya almacenado en la memoria de la computadora del motor. Vamos a esperar que comunique nuevamente y vamos a seguir. Ahí está, ya entró. Estamos viendo las RPM. Conteos actuales, ninguno. El carro no está fallando. Ya vimos que el carro está con la D, o sea, está en drive, está encendido, tiene el aire acondicionado y no está generando. Más sin embargo, aquí viene la parte que nos ayudan nuestros escáneres. Algunas veces son los escáneres los que tienen las bondades o el software del vehículo con que estamos trabajando. En este caso pueden ver las fallas históricas en los cilindros. Aquí estamos, cilindro número 1, se han almacenado 352 fallas. Cilindro 2, 192 fallas. Cilindro 3, 1428 fallas. Y el 4, 52 fallas. O sea que con esto estamos corroborando la queja del cliente, que de verdad el carro tuvo un evento y se pudo almacenar en el vehículo. Así que con esto, que ya hemos visto que de verdad el carro falló, ahora toca ir a hacer la inspección visual en el motor, revisar bobinas que no estén nadando en aceite, que las bujías no estén mojadas, rotas, o que la bobina en sí ya no sirva, que en este caso termina siendo de 100 casos, 95 son la bobina. Vamos a revisar y a ver con qué nos encontramos, ya después de haber corroborado con nuestro
equipo de diagnóstico. Así que nos vamos a salir y nos vamos para el motor. Compañeros, ya hemos retirado lo que es el paquete de bobinas. Ya vamos a platicar sobre ello. Si escuchan ese ruido, no vayan a creer que es interferencia. Es nuestra área de rectificados aquí en Racing Garage. Vamos a venirnos a dar una vuelta, donde tenemos nuestra área especializada para sus frenos. Ahí pueden ver unos discos que se le están dando servicio. Pero bueno, regresándonos, compañeros, siempre de vital importancia el revisar los paquetes de bobinas. Normalmente ellos son los que dan el problema. Se preguntaría uno por qué los paquetes de bobina vienen ahora de uno solo. Sencillo, compañeros, amigos, colegas, entusiastas del motor. Lo que pasa es que Chevrolet, como otras marcas, se están curando en salud. Porque tenemos la costumbre de que falla una, solo cambiamos una. A los días vienen porque se dañó la otra y así sucesivamente. Entonces Chevrolet, al hacer un solo paquete, se cura en salud. ¿Por qué? Porque usted va a cambiar las cuatro cilindros. Entonces va a ser un solo gasto, sí, pero va a evitar que a los días ande buscando al tallerista nuevamente, uno en el peor de los escenarios diciendo que mire, usted se equivocó, la bobina que me cambió no sirve. Se escanea y hoy ya no era el 4 el malo, hoy ya es el 2. Mire, pero y que no le salió en el escáner, que no me dijo el día que vine. En la electrónica no hay reglas definidas con la vida útil de los componentes. Así que entonces, para evitar que el técnico automotriz esté teniendo problemas con el dueño del vehículo, que mire, no me la cambió, no me la vio, no sirvió, entonces Chevrolet hace un solo paquete y santo remedio, cambia los 4 cilindros. Así que se hace una inspección, no están húmedas, no hay residuos de aceite, que ya en una gran mayoría hemos encontrado. Vamos a poner el paquete por aquí. Hemos encontrado que el empaque de la puntería, por los sellos de los cilindritos, se dañan y se mete aceite a las bujías. Entonces eso hace que la tierra o el disparo de corriente se vaya a masa y no a las bujías. Pero en este caso, no sé si pueden apreciar, no tenemos, vamos a mover la lámpara, no tenemos residuos de aceite en ningún cilindro. Así que estamos hablando de que ya el paquete de bobinas de este vehículo ya dio vida útil. Miren cómo anda. Y además que no tiene sentido que un cilindro falle más que otro. Uno tiene hasta 1500, otro tiene 400, otro tiene 100. Ya es falla del componente completo. No puede ser que las 4 bujías anden en mal estado. Así que este video es para eso, compañeros, para que aprendamos a saber las fallas que dan estos vehículos. Recuérdense, hace tranqueo, hace cabeceo. Así que, ¿qué vamos a hacer después de haber visto que no hay aceite, que las bujías andan sequitas? Entonces no nos queda nada más que reemplazar el paquete de bobinas. Así que vamos a hablar con el cliente que nos lo consiga y vamos a seguir. Bueno, compañeros, colegas, amigos entusiastas, aquí estamos. Vamos a averiguar qué es el código P0 299. Haciéndoles hincapié, compañeros, que hoy en día es muy importante el tener, así como de tener un buen equipo de diagnóstico de media a incluso alta gama, que tengamos también acceso a la información técnica, más a los que nos dedicamos a las fallas de diferentes marcas, como los técnicos que somos multimarca. Entonces vamos a meter el código, el P0 299, y vamos a tratar de ver qué es lo que nos quiere decir. Vamos a traducir para que tengamos una idea más clara
y habla de los vehículos donde más se da en los motores 1.4. ¿Por qué? Porque habla del turbo. Entonces, nosotros, dice el código, baja potencia, dice. Nos manda a hacer un par de pruebas, como comprobar el nivel y el tema del estado del aceite del motor. Nos manda a verificar que se muevan las varillas de lo que es los activadores del turbo cuando aceleramos, que escuchemos que de verdad está funcionando el turbo, y así una serie de inspecciones que debemos de hacer. Recuerda que hay incluso algunos vacíos que manipulan algunas válvulas. Ahora, como insisto y hago hincapié, esto no es la Biblia del vehículo, que lo que aquí dice aquí es, sino que pueden ver la cantidad de causas potenciales, ¿verdad? Habla que se cambió el turbo, habla que hay una palanquita que abre el turbo, que se limpió, que estaba atascada, y aquí está la parte por la cual nosotros vamos a decirle al cliente que se lleve su vehículo, que lo conduzca, y si le vuelve a aparecer el código P0 299, vamos nosotros ya literalmente a hacerle pruebas al sistema de el alimentador, el turbocargador, porque aquí dice que uno de los arreglos confirmados fue paquete de bobina de encendido reemplazado, el que acabamos de hacer nosotros. Entonces puede ser que este código haya sido generado por el problema que acaba de tener el vehículo con el paquete de bobinas en mal estado, porque el código es baja potencia, y una inyección o disparo de chispa inadecuado puede generar un vehículo con pérdida de potencia. Así que por eso les decía que no le vamos a prestar tanta atención. Así que le vamos a entregar el vehículo al cliente, y si vuelve a aparecer el P0 299, pues estaríamos hablando de un nuevo video y hacerle las pruebas respectivas a todos los componentes de lo que es el turbo compresor. Compañeros, ya estamos acá con el repuesto, ¿verdad? Ya nos lo proporcionaron. Tenemos ahí un par de contactos que nos consiguen los repuestos Chevrolet en El Salvador, ¿verdad? Se podrán preguntar, mire, ¿y esa por qué no es beige del color arriba? Bueno, es cuestiones de calidades. Solo les recomiendo que no compremos cosas chinas, porque nuestro mercado está inundado de repuesto chino que da problemas a los días. Por lo menos aquí con los amigos que yo les cuento, yo tengo garantía de que lo que ellos me están dando no me ha dado problema, es de buena calidad, y si llegáramos a tener un inconveniente, inmediatamente me resuelven. Tema que ya lo he mencionado en otros videos, que aquí en El Salvador, ¿qué dicen las ventas de repuesto? Lo eléctrico no tiene garantía, no funcionó. Yo no me entiendo, no es problema mío. Yo se lo vendí, no sirve, yo no le devuelvo nada. Con ellos hay cierto nivel de fraternidad en el cual nos permite que puedan tener alguna consideración y nos reemplazan el repuesto. Así que lo vamos a montar. Recuérdense, si me van a preguntar algo, si el paquete de bobinas del Sonic Turbo 1.4 Turbo es el mismo del Ecotec, la respuesta es no. Los capuchones son totalmente diferentes, son más cortos y más anchos. Así que vamos a ponerlo. Vamos a poner los tornillos, a conectar, a arrancar el vehículo y a ver qué pasa. Vámonos. Ahí nos va a echar la mano el técnico Rosales con su super lámpara que anda en la cabeza. Es más, voy a apagar hasta la mía mejor. Me dio pena. No, vamos a pedirle a nuestro compañero, el técnico Sánchez, que encienda el vehículo. Compañeros, solo les pido que cuando hagan esto tengan cuidado. Algunas veces los conectores ya andan en mal estado, hay que revisarlos. Unas veces se les han quebrado los seguros
y cuesta o queda algún falso en el tema a la hora de acoplar. O sea, no vayan a tener miedo, siempre hay que asegurarse de moverlo bien, que case bien para que encienda el motor. Podemos ver que hemos recuperado alguna estabilidad en el ralentí, así que vamos a ir al escáner y vamos a borrar código. Ya estamos nuevamente en la data en vivo sobre los Misfire. Vamos a comenzar a bajar siempre a 0, ya no detecto más. Sigue almacenando la cantidad que habíamos visto en un inicio. Pero aquí hay algo interesante, compañeros. No se vayan a confundir con los ciclos de Misfire Data. Esto no es falla. Tienen que ver, si un carro estuviera fallando, tendríamos que estar viendo en el current, o sea, como dato ocurriendo en el momento. No tenemos nada más, sin embargo, podemos detectar que hubieron eventos almacenados. Bueno, ya estamos aquí dentro del vehículo. Vamos a volver a poner drive. Recuerden poner freno de mano. Soltamos. Y sí, definitivamente se siente una diferencia en el motor. Se siente un poco más suave la marcha mínima. No tan áspera como con el otro paquete de bobinas. Vamos a poner el aire. Y sí, definitivamente podríamos decir, caso resuelto. Bueno, espero que les haya gustado la información que compartimos sobre el código. Ya ven, si el vehículo no vuelve a presentar ese código después del reemplazo de la bobina, daríamos por concluida la reparación. Y si vuelve a aparecer ese código P0 299, estaríamos hablando, y le vamos a advertir al cliente, que estaríamos hablando del tema de reemplazar el turbo. Pero antes de reemplazar el turbo, hay unos procesos de verificación que nos permiten asegurarnos que el reemplazo vaya a ser oportuno. Así que, compañeros, este es un video corto, espero que les haya gustado. Siempre nosotros en Racing Garage compartiendo información con ustedes. Recuérdese que estamos en la ciudad de Santa Tecla. ¿Quiere saber sobre nosotros? Nos puede buscar en Google Maps o en Waze como Racing Garage Automotriz, para que nos busque o nos visite con las aplicaciones satelitales. Debajo del video les dejo un link de nuestra fanpage. Vaya a darle me gusta a Racing Garage Automotriz en Facebook, ¿verdad? Y pues no me queda nada más que agradecerle a toda la gente que ve los videos desde el inicio hasta el final. Son mis héroes, ¿verdad? A todas las personas que nos visitan, no olvide dejar un me gusta, suscribirse, que es gratis, y activar la campanita para que YouTube le avise cada vez que subimos contenido para compartir. Así que no me queda más que agradecerles, amigos. Soy su amigo técnico automotriz Marlon Flores. Nos vemos en la próxima.